Bir süpermarket sahibi olduğunuzu düşünün. Hatta işleri daha da büyütelim. Öyle bir süpermarketiniz var ki ülkenin en büyüğü. Alan bu kadar büyük, ürünler bu kadar fazla olduğundan çok sayıda reyon yöneticisini de kadroya almanız lazım. Diyelim ki paranız da çok. O yüzden her reyonu her geçen gün daha da büyütüyorsunuz. Hatta reyon yöneticilerine diyorsunuz ki istediğiniz kadar risk alın, istediğiniz her şeyi satın alıp satmaya çalışın. Hiç olmadığınız kadar özgürsünüz. Tüm bunların sonunda işler bir süre gerçekten de tıkırında gitmiş olsun. Ancak bir süre sonra biri size desin ki büyük büyük sorunlar var. Batmak üzeresin, hatta battın. Bu sorunları da şöyle sıralasınlar. Küçük olan ve küçük kalması gereken reyonlar milyar dolarlık harcamalar yapmış. Hiç satılmayacak ürünler almış, kimsenin adını bile duymadığı şeyleri raflara doldurmuş. Büyük reyonlar ise öylece yerinde saymış. Ne bir yenilik yapılmış ne de çağın gerekleri olması gerektiği gibi takip edilmiş. Ve siz tüm bunları duymuş olmanıza rağmen her şeye olduğu gibi devam etmişsiniz. Günün sonunda ne mi olmuş? Batmışsınız. Uzun ve detaylı bir giriş oldu farkındayım, ancak bugün konuşacağımız konu fazlasıyla hassas ve ben her bir noktasının net biçimde anlaşılmasını istiyorum. Bugün ne marketleri ne reyonları konuşacağız. Girişteki örnekte tek ortak noktamız batış. Amerika Birleşik Devletleri'nde belki de hiçbir şeyi eskisi gibi bırakmayacak banka batışlarından bahsediyorum. Gelin her şeye en başından başlayalım. Bu arada detaylara girmeden sizden küçük bir ricamız var. GZT'ye abone olmanız bizler ve içerik üretim süreçlerimiz için fazlasıyla önemli. Sizlerden yalnızca birkaç saniyenizi harcayarak GZT'ye abone olmanızı rica ediyoruz. İçeriklerimiz tam gaz devam edecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde Mart ayı başında peş peşe 3 farklı banka battı. Silvergate Capital, Signature Bank ve Silicon Valley Bank. Bu 3 bankanın batmasını bizim için konuşulmaya değer kılan şey ise ortak noktaları. Ve bu ortak noktaların Amerika Birleşik Devletleri ekonomisini, hatta tümden Amerika Birleşik Devletleri'ni etkileyecek bir noktaya gelmesi diyebiliriz. Öncelikle 3 bankada kendi bünyelerinde oldukça yüklü hazine kağıtları taşıyordu. Bol bol ve farklı noktalardan tespit edilip çarka sokulmuş bu hazine kağıtları her 3 bankanın da en önemli ve güçlü yatırım asetleri arasındaydı. Tam da bu noktada Silvergate Capital örneğine gidelim. Zira batış sürecinin fitili bu bankayla ateşlenmişti. Banka, Fed'in faiz artırım kararı sonrası hazine kağıtlarının da artan faizi ve bununla birlikte düşen değeriyle resmen sıfıra doğru yolculuğa başlamış oldu. Hazine kağıtları artan faizlerle düşüşe geçerken banka, neyse ki ciddi bir kripto yatırımım var dedi ve sanırım diğer büyük hatayı da bu noktada yapmış oldu. Yatırımının %60'a yakın bir kısmını FTX isimli kripto para borsası ve risk fonu şirketiyle kriptolaştıran banka, FTX'in 2022 Kasım'ında çökmesiyle resmen sıfırı görmüş oldu. Yani kısa sayılabilecek bir süre içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde kripto şirketlere hizmet veren en önemli bankalardan biri olan Silvergate, resmen zirve hedeflerken dibe doğru bir yolculuk yaşamış oldu. Az önce ortak noktaları hazine kağıtları dediğimiz bankalardan ikincisine de detaylı bir şekilde bakalım istiyorum. Karşımızda oldukça karizmatik isimli bir banka var. Pardon, eski banka. Silicon Valley Bank'ten bahsediyorum. Banka ilk etapta 1,8 milyar dolar gibi devasa sayılabilecek bir zararla karşı karşıya olduğunu, geleceğe dönük bir kısım hedeflerin düşürüleceğini, daha mütevazı yatırımların yapılacağını ve hatta 2 milyar dolar sermaye artırımı yapacağını duyursa da olmadı. Sermaye artışı açıklaması gibi kötü giden birçok yatırım sürecini bile yeniden hızlandırabilecek açıklama hiçbir işe yaramamıştı. 10 Mart 2023 günü bankaya ait mevduatlara kelimenin tam anlamıyla bir hücum gerçekleşti ve banka resmen iflas etti. Peki o meşhur soruyu bu kez de Silikon Vadisi Bankası için soralım. Bankamız nerede hata yaptı? Banka, girişim fonlarından elde ettiği sermayeyi düşük faiz oranları sebebiyle güvenilir getiri sağlayan tahvillere yatırım yapmak için kullanmayı seçti. Yaptığı bu hamleyle 2018 ve 2021 arasında bankanın mevduatları 49 milyar dolar seviyesinden 189,2 milyar dolara kadar yükselmişti. Ancak bu yükseliş devamlı ve uzun soluklu olmadı. Banka, Amerika Birleşik Devletleri'nde devam eden faiz artırımları sonrası resmen bir düzen kaybının tam ortasına yerleşti. Birçok tedbir alıp meseleyi çözmek isteseler dahi yaptıkları her yeni hamle yatırımcıda başka bir panik doğurdu. Panik sonrası yine bir toparlanma çabası doğdu ve bazı menkul kıymetler hızlıca ve hatta zararına satılmaya başlandı. Günün sonunda banka 21 milyar dolarlık yatırımını elden çıkardığı gibi 15 milyar dolarlık bir borcu da kucağında buldu. Acil hisse senedi satışlarıyla nakit para toplamaya çalıştılar.
Hisse senedi fiyatının da düşmesiyle mevduat sahipleri tam 42 milyar dolarlık mevduatını bankadan çekmiş oldu. Gördüğünüz gibi her bir olumsuz gelişme başka bir olumsuz gelişmeyi peşi sıra sürüklemiş oldu. Dakikalardır anlattığımız banka, ki burada bir parantez açmalıyım çünkü gayet güçlü olduklarını anlamanızı istiyorum, Amerika Birleşik Devletleri'nin 16. büyük bankası bir anda iflas etmiş oldu. Tekrar ilk örneğimize yakın bir örneğe geçiş yapalım. Yani bir kripto para kaybedenine. Signature Bank'ten bahsediyorum. Söz konusu banka 2018'de bir karar aldı ve kripto para üzerinden müşteri kabul ettiklerini açıkladılar. Sonra kısa süreli karlılık bankanın belki de tüm tavrını ve durumunu baştan sona değiştirdi. Kripto paralar 2021'e gelindiğinde mevduatların %16'sından fazlasını oluşturmaya başladı. Kripto para yatırımcıları bir yıldan biraz daha uzun bir süre içerisinde bankanın hissesini 75 dolardan 375 dolara yükseltirken bu strateji riskli oldu ve bankaya bir etiket kurucusu De Paulo'nun atmaya çalıştığı bir kripto bankası imajı yapışmış oldu. Tutarlı bir şekilde artan mevduatlardan sonra kripto müşterileri ve New York özel bankacılık müşterileri arasında eşit olarak bölünmüş bankadan mevduat çıkışları yaşanmaya başladı. Bu çıkışlar inanın tahmin ettiğinizden çok daha hızlı gerçekleşti. Kripto paralardaki önlenemez ve geciktirilemez düşüş bankanın tüm gelirlerini ve hatta halihazırda sahip olduklarını dahi etkilemeye başladı. 22 yıldır görevinin başında olan ve kuruluştan bu yana aynı işi yapan CEO De Paulo 1 Mart'ta görevinden istifa etti. İstifa ederken de kripto balonu patladı, ben de bunun altında kaldım demeyi ihmal etmedi. Özetle 3 bankanın ortak ve kısmen ayrılan nedenler dolayısıyla batması yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, tüm dünyada bir bankacılık krizini sorgulatır hale getirdi. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Amerikan finans sistemi güvende şeklinde onlarca farklı açıklamasına rağmen bir türlü dikiş tutturulamadı. Biden, bankacılık sistemini korumak için ne gerekiyorsa yapılacak dedikçe yatırımcıların endişeleri bir miktar bile azalmadı. Hisse fiyatlarındaki düşüş an beyan başka bankalara, hatta küçük bankalara da sıçrar hale geldi. Peki Amerika Birleşik Devletleri bankalarındaki çöküş dünya ekonomisine neler getirdi? İçeriğin başından bu yana panik havasından bahsediyoruz. Bunu detaylandırıp tekrar etmeyeceğim ancak panik miktarı tahmin ettiğinizden çok daha büyüktü. Bankaların iflasları uluslararası yatırımcılar da düşünüldüğünde tüm ülkeler tarafından ortak biçimde üstlenildi desek sanırım abartmış olmayız. Ve tabii ki bir de altın meselesi var. Altın her dönemde olduğu gibi bu çöküş sürecinde de güvenli liman olarak değerlendirildi. Talep artışı nedeniyle altın fiyatları ciddi bir kırılmayla ve iyi bir ivmeyle yükselmeye devam etti. Tüm dünyada bankacılığa dair bir kriz var demek için çok net verilere sahip olmasak da Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa özelinde bankacılık sistemine yönelik algıların iyiye gitmediğini rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ayrıca mevcut durumda oluşan piyasa algısı müşteri ve mevduat sahiplerine küçük ya da büyük kayıplar yaşatarak adım adım batışları da getirebilir. Bu süreçte girişteki süpermarket örneğimize oldukça yakın çok sayıda gelişme yaşandığını da söylemeliyiz. Tıpkı kontrolsüz büyüyen reyonlar gibi birçok banka çok da iyi bilmedikleri kripto para dünyasına sıkı sıkıya sarılmış ve tüm gerçekliğini bunun üzerinden inşa eder bir hale gelmişti. Kendini teknoloji dostu olarak nitelendiren bankalar bile teknolojinin sahip olduğu ve birilerinin sahip olmasını sağladığı imkanların birçoğunu değerlendirmekten uzaktı. Yani para vardı, şartlar olgundu ancak kimse doğru adım atmak konusunda iyi durumda değildi. Bu hatalar silsilesi çok sayıda bankanın da sonunu getirmiş oldu. Yükselen faizlerle ön alınamayan mevduat birikmeleri de doğru biçimde kontrol edilemedi. Yani 10 doları olan bir banka 1000 dolarlık yatırım yaparken 1000 dolar olan bir banka yalnızca 10 dolarlık yatırım yapmakla yetindi. Bu nedenle az parası olan iyice parasızlaşırken çok parası olan da yerinde saymış hatta elindekileri kaybeder bir hale gelmişti. Banka batışları konusunu yakından gözlemleyen çok sayıda uzman ilk ve yeni kriz adresi için kendini İngiliz bankalarını araştırırken buldu. Zira piyasada İngiltere merkezi bir batış ihtimali de yoğun biçimde konuşuluyordu. Biz de içeriğin bu noktasında biraz İngiltere'ye bakalım istiyorum. Krallığın Merkez Bankası durumu yakından izlediklerini kabul etse de şimdilik büyük bir kriz yahut korkunun söz konusu olmadığını söylüyor. Ancak oluşan güven kaybı sonrası gerçekleşen panik satışları da görünür durumda. Bu noktada İngiliz bankaları daha güvenli noktalar arayıp dış yatırımları da daha sık biçimde yapma çabasını sürdürüyor diyebiliriz. Yani İngiltere'de faaliyet gösteren her banka yeni ve farklı bir satın alma için en az birkaç kez daha düşünmeyi zorunluluk olarak değerlendiriyor.
2022 Nobel Ekonomi Komitesi'nin de ekonomiye dair en önemli mesele bankalar deyişinden anladığımız üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşen bankacılık krizi tüm dünyada hem faizler hem kripto para hem de doğru tahviller noktasında ciddi bir farkındalık oluşturdu. İçeriğin sonunda söz konusu krizin Türkiye eksenine de bakalım istiyorum. Bu konuda ünlü iktisatçı Mahfiye Eğilmez'in yorumlarını paylaşabiliriz. Eğilmez, Türkiye'ye etkinin en çok borsada görüldüğünü ve banka hisselerinin etkilendiğini söylüyor. Bundan sonra olacaklar için de gözlerin Fed'de olduğunu, süreç yönetiminin öne çıktığını da ifade ediyor. Eğilmez, Türkiye'deki bankaların da hazine kağıtları konusunda bir acil eylem planı oluşturmasının önemli ve elzem olduğunu söyleyerek şimdilik karanlık bir tablodan bahsedilemez diyor. Sonuç olarak kripto paralar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bankaların tamamının %1000'e kadar sadece bir yılda büyümesini sağlayabilirdi. Buna güvenen birçok banka büyüme bir kenarda dursun, resmen batmak gibi bir sorunun tam ortasına yerleşti. O yüzden ne kadar para, ne kadar güç ya da ne kadar etki alanı sahibi olunursa olunsun doğru adımlar atmak ve doğruları yapmak çok daha önemli bir gerçeklik olarak apaçık biçimde karşımızda.